بسم الله الرحمن الرحيم ما فلو على طول النعمة لا منسو منك نعمة دافع البيما تلم نعمة لا تلمان يامول ما دنيا الآخرة النعمة يوم واتلتي وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين بكيس النعمة دان لا على بلو على كلا ريامو بنيار ويمم محمد تي أن محمد لدنبا ياسن ولو وأصحابه أن على تيرولو الذين بتيروا الذي تمسكوا مني علونكو يمتروكي بالعروة الوثقى جلبا بندي ولا تكيلا لبلو وكونوا أن على تاكولا وكولا مبادئولو قبس من نور القرآن الكريم كدوتا القرآن ولا النور بنيار وتكون دالتا كاكينيا من لوكو ولوكم ميالون كو بنجور راديو من بغامبيا جاني كوتو اف ام و راديو لك بروغرام نيم فونتين دي ادمانتي دي باري انيم بي سكاي باور اف ام ميالون كو ابي انجلاند انين ngate seindi fanan walla nga nakindin na program bala min ikafay ko dino kono to dia miyalon ko ntarin nun ning pabo janne ka programo ke atelem programo fanya ton ko tinun hanim bi ning ate ku kilingol betakan mbe kacala bi alqur'ana ayul min betilin din do ko la bawo bilum lungati lungo mi alon ko ka fay ko wokas de do ko la lung niya tara dunia be lata nyokan kado ko lalla lungo ke lunti lungo mimmu kontani lungo leti ka kenye ko banna salonin sun kar salo be nyamin nyimmu silo de silo mi alon ka molu karandi kula misilme ya tar num molu karando la minna sanji wuli kilin sanji kemenani ko mal kalun tombon lungo ko min se ke do kula la lungoti tombondirolo mu mi yalon tombondiri ñima balomu hakkilimalu min nu keta korosir la baleti sako dino la karola dino lula karola o dino lu fanan be kerekerro kela je dino min nan sikacha min na karola je bake bi wolomu muslime ya dino timin ka fay ko al islam o dino de ay topotoro ke do kuwo lala nin do kula luka tambi ay topotoro ke fewo fenna ngin duniya kon ngin kamma atemi yedino di min seke alati ayayi tandinna alqur'ano kono ko atefan mu do kula lati ay adama dingo do ko anata sambana ngin duniya kono jannin adama dingo binala duniya kono ate ala fango jato le duniya topoto kalo nyillo nyama ngalon ko nin asula ta kuwo kula ka fale doron ke wosake ninga jibe woto asula ta duniya lake la duniya keta asula ta wonyama yiro la taro banko kan aya ke asula ta fonyo la asula ta balla asula ta kuwo kula ati ale wol mume be do ko ke janni ni adama dingo binat anata adama dingo kere kana ka ke khalifatullah fi ardihi ay ala ko matula tinin ko ala ko matula mafu ala bitala latina saya notu bawni ko adama dingo la khalifa wala mu atemi akata mi khalifatu wota tar wo ko latina barhani ala ya ke kara fari fenneti banko kam banko fengulula ay tara mararin banko fengo lula wo fengo minnu be banko kan ye dada nyin kam makate adama dingo la balu wo sone andi nyin banko kan woya tinna woto ala e do ko ke ate adama dingo ko male jannin abinala kabira nata ayaya marko ay do ko ke ninga alqur'anu jibe lolum be ka aya kilingol minnu karangi kamiyi tandinna akanyim fo je ko wa ayatul lahum nyimmu adama dingol yetama seroti tama sero mi ya lon ko hakilima lu nyantale ta siro soto ala
andun anna telefonan ka ke karandir lamoti adama din kanke mumebe ama fo ko limane amulu minnu lata te ala lay ka sali ka sungi ka hiji bare be adama din lata ala adama din minda ako ayatul lahumul ardul mayta banku fure mu yeta ma sheri nyimati banko be farinne baluman tara kono ako wo mutama seroti ahayaynaha nte alanka wo banko kende yandi nyame woto banku munko min belarin do kuman ka kan fim man ka jati ala fango jato kana ka do ko ke wo banko kan ka kende yandi ako wo banko kende yandi nyamun toliyeta ma seri nyimale te ko nyantale nga do ko ati ala ka nyame ako akhrajna minha habban faminhu ya'kulun ako ngake sifa jamal funtin di banko kan altul ko keso dolu domo woto kesolu ate ala ke fi nyim banko kan ay sama boy nyim banko kan ay banko da ay namrun ay nyim mu mebe ka adama dingon nata si aka fay ko faminhu ta'kulun do biye alka faminhu ya'kulun do biye atol adama dingon ka wodom ala do ko man dan hinna fanan ako waja'alna fiha rawasiya waja'alna fiha jannatin min nakhil ako ta'ala ay kunkolu ki ara banko kan kunkol minni alon ko tamare kunkol lomiti wa a'naba inabu kunkolu keje wa fajjarna fiha min al'uyun ay jinya jamalu fanam bondi banko nyin kote kol malu ke fontindi mun kamma liyakulu min samari nyin kamma wo fengolu tinelu adama dingolu sa domo wama amilathu aydihim anin itul fangu buloli min bara afala yashkuruna wa tumulu fuita ala jaylaba ala fengol la khamatul dada ay tungin dunya kono wala mi laro fengol lasilolu ay dada ay tungin dunya kono ay misale nyima itandin na falim fengol la karola ko banko katara jarin na ti ala sina jiyo gindi akan nin ayala nema jiyo gindi banko kan banko se falindiro ke ala la nema fengol la min no kere kere puru banko nyante falindira wo falindiri fengol min ay ka falin ate ala ka wota ka topoto ka di adama dingola adama dingo se wo dolu domo dolu ala beyangol se wol dom wo damante bara kunku nyimal min fontindi banko kan wo kunku nyimalu min se keko tamare kunkolu inabu kunkolu nen ala be diyamula ka kerkerro ke fenne la ka diyamu molu minni woli se wo fahamno bara mangi ko akadia min fengo min tola woda male be keren nenga ko wotum ka tamare li falindi ala woto falim fe wo falim fembe ko tamare duniya mu me be kono ibe mate falinya kilin walati ibe bota te man sakilin walaya na kon ka ina bol falindi ala wo fanambe wala nyama wala yatinna ka fako wama amilatu aidi akonya di ako ja'alna fiha jannatin wa ja'alna fiha jannatin min nakhil ngatamare kunkolu keje wo a'nab nga inabu kunkolu keje wa fajjarna fiha min al'uyun nga jinyalu farabanko nyin kono liyakulu min thamarihi nyin kamme satine domo wama amilathu aydihim ani fangbulole min bar ni lota nyin din karato lo nyaarin mesed lo nyaarin sutunna man satallahi balu mu mebe londi fenne kammin ka bobanko koto ay baluwo londi fenne kam min ka bo banko koto fengo min ka falim banko ka baluwo mume bebe lori wala kam adama dingol la tenkungo be yangol la tenkungo fen kote ngol la tenkungo nyin banko kan abe ka bo fenne to ala ka min falindi banko nyin woto niya tara jannin ka dokuwo no jannin ka men jannin ka siloje ala e parendiro kenye sene fengol lan ka min nu domo no nin nata ay silo itandin na ko alinyantala aliye baro kenyin kamma ali salifan balondino
alsa na fengol sotono alsa baluno minna wala na kaytandina ko wama amilathu aydihim ani fangol minbar silan niyaji be telafte kono le fa adi kono nyanta fa la katuni kono man fa domoro la ila baluwo te tenkunna no ila dimbaya la baluwo te tenkunna no woto puri kono nafa domoro la ila dimbaya lu kono nafa woto inyanta yedo kuwo leke nin ifan la bulla barol wama amilatu aydihim ani fan bululi minbar barniya tarete be sirite ko ila ta ala la to nyama ala e bulo dila ko ya di molla nyami andun ayay tandila ko bulo mubaralalati iman sonka baro ke bulo la mulu sonte baro ke bulo la baro katine mindi wolbe wotine sotolale bara baliya fanan ka toro mindi te be wotoro sotolale anu ala kul dum wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin man da finda mulutu minni ya lon ko ibuka kino domo andi manta kala dama lati nyimban ko kan wato likay tastaqima lakal haya ni la fita pour balwo e tenkun ibulu fa alayka min yantema an tuqaddima ila nafsika luqmata aishin sharifa eseb domor mondo beto parendi se min di fa wala membe bu nyaare barniya tare man son ka do ko ke nyin kamme na domoro sambe fan ka membe bu nyaare ala min fo ma amilathu aydihim mol buloli min bara wo be mun norol te kabo ate alaya wote te la balu be tarallori mol bulo ye min bara adu adama dinkili wo kili mi ye kono mara wo mari le mara mi ye kono mara wole mara mi ye la sitifano mara wole mara mi ye la jiyo mara wole mara adiya te wa kuya te min diya ta woye wole be kala ite to atele ka domoro dila atele ka jiyo dila atele ka sitifano dila bal hanila silol fangi be tamala min kan ibuka keno fanga tele ka woke wo momin ka woke ya mambo malaiko liya adama dingolum koynyon adama dingum wati nyamin andun inin atemu mi be sanji wuli kilin sanji kemenani ko mal ala ko aliye do ko oke woto aya fango jeya ko subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha saniya be mansoy mi nono mume belda ay nono sifa mume belda mimma tumbitul ardu kabo fento banko kamin falin saniya be mansoy mi ya lon ko ay nono lu belda kabo fento banko kamin falin wa min anfusihim anim molu fon jatot atele kinto dada atele farinyo da atele nyoda atele findo da atele kuruo da atele dutol da atele tamarel da ate alele te adama din fon jato da ayeke arabo tanoti ay min ay adama din tarandi damin ay balu silo itandi ala balu silo mi yalon ko wala nin atela wodula fon jato sitano ay kili wo kilin tarandi damin to ay fenne ke je fen mi yalon ko niye wol topoto inene te batala no baniya tarete man sonka do ko ke ko ale ya marala nyami molu minne do ko ke wolu be marala le dia kuya ka tu iteman ke do ko lati andi nyanta balula fen mi yalon ko nyanta soto le wirkinte ya silo kan femu mi yalon ko nyanta soto la dia kuya anyante soto la nima soto wirkinte ya silo kan iba soto la tapale silo kan nima soto bunya silo kan iba soto la doya silo kan ne nyanta wulle na seno ke bawo nyanta balula sene femolla ita ko hani man ta seno ke lebe balula nin subhanallahi alhamdulillah la ilaha illa allah la
wodum ila kumoleti wolinte baluranti wolumu baraji nginin dangoleti barajo min adama dingo be jola la sinin dama so kono ni dun taw dama so ko woto ni atara ye ban ibe sirin ibe wola andu woman ke to nyati min nyante balondila wote la balu dia kuya mo dole be marala la min man ke famati andun imanta mo jalaila katu min marate la balu wala ay ala kumo le tamandi dunia maranyato wala yatinna ko سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون أنا المن من فنلون أتلي ممي بيردا على سبب لتا أيلاند مولي نيانتا وسبب لنو ملا إنا دون دنيا ميا لونكو ني دون تاو دنيا لا تيني بي ولا سوتلا مولي ولا نوم وياتي تيني لسوتو ila bankolu lo nyami ya lon ko ni nya lo ta bongol kan ika nyimmuta ko nyimmolu imam mira ko ibe bola bongo nyin konole naam nyimmolu ya lon ko ibe bola nyimbongol konole katu itoli ya lon ko baluo nyin dunia baluo kono dan dula man tara adama dingo la soto la je fonin tubo min ale banko mume beke woto ni ta siyo te duniya bannano andi be dingol le sodola woli be dingol le sodola woto be bungo min lola e ba lola ko kila nyima ya fo nyami aloko inene te bolaji naam ite be bolaji le de isalon ko inin ala benal sama bari dingol be tulaji woto molu bara tabaro la miya lonko ay la moya sabatindino nyin duniya kono ay ke baralla leti andong molu minni ya lon ko be siri man tara barola anin min be barola wolni ne te kanyen nano mumeke hakil malu nyenta wala mira woto ni atara alike wali fengoluti ay nono mumebe ke alla ay dolike koy mati ay dolike fi malti ay dolike arabolti ay dolike tubabolti ay dolike chinese olti ay dolike mongolian koluti ay dol keten momo ala lafite kala nyamin ayeke wala nyam andu ayeke nyamin wo man fisamante yandi nyoti bal wo kay tandi ko atem nur laleti wala nako min anfusikum wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun ifamul danya ani kenya tani man minulo wayatinna ala do itandinna ntolinya ndakala do ku laleti katuninga jibe hanin ayo famo labango to ako wa ayatul lahumul laylu naslakh minhu an-nahara fa idha hum mudlimun wa ayatul lahumul laylu suto muyeta sirinyimati naslakh minhu an-nahara ngatili bulo bonni suto kono fa idha hum mudlimun isaje mume bebe dibila suto sina والشمس تلو فنند تجري لمستقر لها أبتاكا على سبت دينكراتو والقمر ذلك تقدير العزيز العليم ولم سنبتي لنا لكول يقدر نياتي والقمر فنن قدرناه منازل نجي دلال يقدر أي حتى عاد كالعرجون القديم نياجي بيلا بغلا كموني فيكو جلو كتو ay wara ay doya han laba kamuni fe ko julundi mulum wo mume be kan ala kay tandi ko amudo ko lalati la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar tilo atedala nin asatilo askaro tarandi wala al-laylu sabiqu an-nahar tilibulo fanan nenete suto fanan nenete tilibulo sawala no wa kullum fi falakin yasbahun ikili wo kilimbe kulungol kono ila fulukol kono ibe newon naje woto man satalla ka itandina ko amudo kulalati andun alqur'ano ya sabatindi ko man satalla amudo kulalati andun ayintol fanam bondi nyin kam man se keddo kulati in duniya kono ati ala de ko ay itandina nyami huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalula
ay banko soni andi aliye famshu fi manakibiha alita banko dinkramu me betu جبالها وسهولها جبالها وسهولها ووديانها بركون كولو تنتينولو جندال مومي بي ألتا مومي بيتو محيطاتها بالو كونو وبهارها نمبندين كونو ألتا بولون كونو ألدون في غاباتها بانكو شتبال كونو وفي صحاريها القاهلة أنين ألا تنتكني تنتين كونو وكلوا من رزقه هرجيل بيجي أن ينتك من دم وإليه النشور ألا لنك قلب مرون على لك ala ko nga wole ke baritete ala kumo moyla tentin ibe sirin iman song ibe sirin suto dala iman ta kullo ngini balwo min biyeta bondigi ibe sirin kenye balu dala sahara dala iman ta sahara nyin koneta balwo min biyeya bondigi ibe babal dala bolombal dala limbangol dala fankasol dala kullo min biye iman ta no kan ina bondigi molu minni yalon koy wulita ye wo kullolu noma wo fankasolu kono wo bolombalu kono wo tintimbalu to wo sutubalu kono ye banko kono kuwolu jibe wo molu nata kemaral lati duniya la andi marata mol la minni yalon ko wol man sonka alla kumo lamoy ni se banko kono fengol jibe no walladhi ja'ala lakumul arda dhalula atele banko ke ali fenso ne yarinti famshu fi manakibiha alita banko dinkral mume beto wa kulu min rizqihi arje min ayakije ala do ban wa ilayhi nushur ala lon qalbi muruna ala laka ala lon ko albi muruna ala laka wato niya tara misalin fe duniya be bi ibe wakas yuni wakas de do kulal la lungo nyin karo folo ye wo ke lunti lungu mi ba bunyala alquran we adama dingol la do ku kunya ya bunyala sanji woli kelin sanji kemenani e komala haniya tara alquran dunulalu wolna take koman koluti fenna bi dunya moluka e ka min celebrate ka bunya alquran dunulalu woli keta koman kolati do kola karola alqur'ana karannalu iketa koman kolati do kola karola jama ba ntol muslimolun na hajo belorin min kan wolomu kuma kan saut kuma kan mi yalon ko aswatur rannana kuma kan dimal min yalon ko be fo kan do ko kata walati la nanzur ila al maani mbuka kumolu koto jibe nganna adama diya mume be fa ka beke moyiro da maleti kuola komi yalon ko mbike koto jibe alqur'ano nata jamano bele anata momume bele kila man tolu be kolo ko sanjo e folo ni laban mumalon jamale fesiyata jamati barniya tara alqur'ano nata kado ko itandi muslimol nata ke moti minnu be kado ko ke woto ja halobe muslimol la kuwoto tumo min ne la kitabo ko e kedo kulati itolna ta kedo ku baloluti ila kitabo ya foy ko e kedo kulati nyin kamme se mararo keno ka tumo min kado ko ke wala kamararo ke mola min man do ko ke waya tan be bi min kono do kulali e mume be le mara min yalon ko e do ko ke istifanul janjandi e do ko ke ye min fengol janjandi ye do ko ke ye do mon fengol janjandi ye do ko ke ye balu kenya mu mebe marano ngin duniya kono aya tarbun tolle ya marta ko nyantale ngabaro ke katambi mo kotenna bare hani madama ya maro mo bayle madama ya maro balanta wolale woto toro min nyantalala mo kam mi yalon ko alla ya maro wali o toro bi muslimu jama babe o toro le kon na ke kende am minti ni be sirin han alkaba dala inyabe minna min seke londo la kiskisilo e ko minta ka kaba fa jato dulani nyandi ntolla ke kende abuka ka wolondo ngini de bari wolondo li e ko minu sabati nin kana fo mole abete atal walla man bete Allah ite
ila do ko mu ka tonya sabatindi tonya mi yalan ko ita fa jato ima lon hana bila alqur'ano kon katuniya tara londo le batine na kulintila dada andon alqur'ano bebul womu londi kitabo leti ake karandi koy londo nyini niya tara londo le batine na be yamul siyandino niya tara londo le batine ni gaade saho na yirwano fewo femu nyin kolati alqur'ana dunulalu bi wol buka wo dunu buka keno itanol le kake wato bi amulun le lungo mi yalon ko mbe nyantale nganyo hakilo bulandi ko manyan nga moyten doron tol muslimolu bari nyanta kala do kulalati muslimolu do kulalu kabirin su wala wula do ko belari mu me bele kam bidon ngajele dunia molla nyatilin keta yiro kan nyami andum fewo fe ma sabu fo mol minnu kaboye kana yiro wo molu european li ya lo nyami tolme ya lo no wo nyam ye yirwa min ke ila banko kan ntolmo wo kenun na banko kan andi moman balala ala man balala kila man balala european man balala bari mfawla ngam faw balala nabunya be lori min kan ngamurun nabunya ko kan ngolke wo satin ngana keno ko mol be nyamin tol muslimol na kuranto jamal kafa jama bal kafa tubabulla lopitanol kono wo kuranto lu sake almamoluti yakenna banko dol nyaton ko luti nin wo almamol be kende yaren ikafo tubabu mu alkuffaru lati isi nyoya manda ila fewo fe manda bar nin kuran lati kan ikaburi ikate jara wolle ya wolmi ikate jare ya mollo mu ko altol fana mu moti nyame minan ne sita makamo minto balu kono tolman siwo makamo kono sa fe ko ha dunya la mila arajanati bar jamal ben tol kono min ne tata arajana jamal ben kono min ne tata arajana aya tara misil molle arajana lo arajana dila manso wole ya maro di ko dunya e mara ayenke khalifati banko kan bari tolna ta ke modoli e jonti banko kan aya tara ni o mol mu be ngenta kan dunya mara alaman nal mu be kandala fo se moiro keno sondomola moirola gisola moironte de alqur'ano kamin fo kila nyima la karandir nyima lo kami tandi nyin kamman se bara no bara nyima la kila nyima ya fulo ko wallahi moye wuliyata lo kuntu wulo ko ne yale ko kan yana ya wafu wole kayra ma yate ike bulola mole ka fo alinso na bankolu be sada dano la doron aketa afrika fata fil la banko be tu a jama ba be sada dano la hanin be bimin kon ye nyatilim mol minne kate dani sadala wo mol mum molleti koytol fam be ngam minatin ne tolte lola no han fo mol fanansini danno sadala bare hani ntolbe nyinne nyama doron mbulobe duma kila nyima dun kole ko al yadul ulya bulo min besanto khairun wal kayra ma yata min al yadi sufla bulo timiya non kabis duma ifan gibe bang ite kawandila ifan gibe bang ite almamo ifan gibe bang ite diamla ba ibalo gibe bang biri kumo fo simoto fo fenne be bala ba me ya lon ko ite famo jato so kene famo ilaba fo fenne be bulba me ya lon ko ite dan keneyata ko nyinde mfamo jato le tamu nyinti mfamo nga nyinke no mfamo fombo gelan dala le ba wodon tolbe kala minati mbetara to nyale no kamba wala khiyalo miro mbetara wala no kamba famadha ba'da alhaq to nya ko la min yantanala illa ad-dalal fa fil bantiyadun alman alkandala wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.